Bonsoir à vous tous mes amis. Rapprochez-vous, prenez place et laissez-moi vous emmener dans un voyage. Un voyage vers les grandes plaines d'Afrique, là où la savane respire sous le soleil brûlant. Là où chaque arbre, chaque souffle du vent et chaque cri d'animal nous rappellent les merveilles de Dieu. Dans ce vaste monde où les lions rugissent pour annoncer leur puissance, où les oiseaux dansent dans le ciel comme des prières vivantes, il y avait un singe au nom étrange, Surukuba. Ah, Surukuba, un être vif, rusé, toujours en mouvement, mais aussi rempli d'une faim qui ne s'arrêtait jamais. Pas seulement la faim du ventre, non. Une autre faim, bien plus dangereuse, la faim de posséder, la faim de tout avoir, la faim qui pousse à oublier que chaque chose est un don du Créateur. Car, mes amis, Dieu avait façonné la savane avec équilibre. Il avait donné aux zèbres l'agilité de courir, aux oiseaux la liberté du ciel, aux crocodiles la force de l'eau et même aux petits ânes l'humilité et la loyauté. Chacun avait sa part, chacun recevait ce dont il avait besoin. Mais Surukuba, lui, ne voyait jamais assez. Quand les autres animaux remerciaient pour une poignée de fruits ou une gorgée d'eau fraîche, il le regardait encore au loin en se disant « Plus, je veux plus ». Un soir, alors que le soleil s'endormait derrière les montagnes et que la savane se couvrait d'or, Surukuba s'assit près d'une rizière enchantée. Cette rizière, disait-on, poussait grâce à la bénédiction de Dieu. Ses grains nourrissaient les oiseaux, les buffles, même les enfants du village voisin. C'était un lieu sacré, symbole de partage et de gratitude. Mais dans les yeux de Surukuba, ce champ resplendissant n'était pas une bénédiction à partager. Non, c'était une richesse à conquérir, une fortune à dévorer seul. Il observa les oiseaux picorer quelques grains et grimaça. Pourquoi eux? Pourquoi pas moi seul? Si cette rizière était à moi, je serais le roi de toute la savane. Ses doigts tremblèrent, son cœur battait vite. Ce n'était plus la voix de la raison qui parlait en lui, mais la voix de la cupidité. La nuit s'épaissit autour de lui. Les étoiles scintillaient comme des témoins silencieux, et la lune semblait lui dire « Attention, Surukuba, les dons de Dieu ne sont pas faits pour être volés. » Mais il n'écouta pas. Comme souvent, l'avidité ferme les oreilles et aveugle les yeux. Ainsi commença l'histoire de Surukuba, l'histoire d'un singe qui voulut tout prendre à lui seul. Une histoire où les animaux de la savane devinrent les acteurs d'une leçon éternelle. Quand l'homme ou l'animal oublie la justice de Dieu et croit pouvoir s'emparer de tout, il finit par tout perdre. Surukuba, aveuglé par sa soif de posséder, ne tarda pas à chercher des moyens de s'approprier cette richesse. Un matin, alors que la brume s'élevait au-dessus de la rivière, il aperçut une silhouette sombre, glissant entre les eaux. C'était le grand crocodile, une créature redoutée par tous, maître silencieux des profondeurs. Le crocodile leva lentement la tête, ses yeux brillants fixant Surukuba. « Je sais ce que tu désires, singe, dit-il d'une voix grave et menaçante. Tu veux plus que les autres. Tu veux que cette rizière soit à toi seul. Eh bien, je peux t'aider. » Le singe, excité, hocha la tête sans réfléchir. « Oui, oui, montre-moi comment faire, et je serai le plus heureux des animaux. » Le crocodile esquissa un sourire inquiétant. « Mais souviens-toi, chaque faveur a un prix. » Surukuba n'entendit que ce qu'il voulait entendre. Il crut avoir trouvé son allié. Grâce aux ruses du crocodile, il apprit à voler les œufs des nids, à dérober des paniers de riz laissés par les villageois et même à effrayer les autres animaux pour qu'ils ne s'approchent plus de la rizière. Très vite, il eut plus de nourriture qu'il n'en pouvait manger. Ses mains étaient pleines, son ventre débordait, mais son cœur restait vide. Pendant ce temps, les autres animaux observaient avec inquiétude. L'âne, humble et loyal, s'approcha de lui et murmura. « Surukuba, mon frère, pourquoi agis-tu ainsi? Dieu a donné à chacun sa part. Si tu prends tout, tu romps l'équilibre de la savane. Rappelle-toi, ce que tu ne partages pas finit par se retourner contre toi. » Mais le singe éclata de rire. « Partager? Pourquoi partager? Si Dieu m'a permis de trouver autant, c'est que tout cela était pour moi. » Ces paroles résonnèrent comme un défi. Et ce défi, mes amis, n'était pas seulement lancé aux animaux, mais aux créatures lui-même. Les jours passèrent. La rizière, jadis fertile, commença à se dessécher. Les oiseaux s'envolèrent. Les herbes cherchèrent de nouveaux pâturages. Et même la rivière semblait s'assécher. La savane, qui vivait en équilibre grâce aux œuvres de Dieu,
se dérégla. Tout cela à cause de l'avidité d'un seul. Et puis, un soir, le crocodile revint. Il émergea de l'eau, plus imposant que jamais, et dit d'une voix glaciale: Surukuba, il est temps de payer ton dû. Le singe recula, apeuré. Mais je n'ai rien promis. Tu as pris sans donner. Tu as oublié que tout pacte exige un prix. Et maintenant, tu mangeras seul, tu vivras seul, tu perdras seul. À cet instant, Surukuba comprit que ce qu'il croyait être une victoire n'était qu'un piège. Son avidité avait non seulement détruit la rizière, mais elle l'avait aussi livré au jugement de Dieu et de la nature. Surukuba, seul au bord de la rizière desséchée, comprit enfin. Tout ce qu'il avait pris avec avidité, tout ce qu'il croyait être une richesse, s'était transformé en poussière entre ses mains. Les fruits étaient pourris, les œufs cassés, la rivière presque vide. Et autour de lui, plus aucun compagnon. Les autres animaux continuèrent leur vie ensemble en harmonie, car ils avaient compris une chose essentielle. Les dons de Dieu ne sont pas faits pour être monopolisés, mais pour être partagés. Le singe, lui, n'avait plus que ses souvenirs et sa solitude. Et c'est ainsi que la justice de Dieu se manifesta. Non par la foudre ni par la violence, mais par l'équilibre restauré de la nature qui rejeta l'égoïsme de Surukuba. Depuis ce jour, chaque fois que les anciens racontent son histoire, ils terminent par ces mots. Celui qui veut tout prendre, perd tout. Celui qui oublie les œuvres de Dieu, finit par être oublié. Mes amis, souvenez-vous, la savane, comme le monde entier, est un livre ouvert où Dieu écrit ses leçons. L'eau, les arbres, les animaux, la vie elle-même. Tout est un signe. Si nous savons dire merci, nous garderons l'abondance. Mais si nous ne pensons qu'à nous-mêmes, alors même ce que nous croyons solide s'effondrera. Et voilà pourquoi, aujourd'hui encore, quand les enfants entendent parler de Surukuba le singe, ils savent que la véritable richesse n'est pas dans ce que l'on garde, mais dans ce que l'on partage.